Good morning, class 4 students. Let's us start our class. This is the main lesson and lesson number 1. This poem is about dogs. So let's us start the poem. The dogs I know have many shapes. Some are big and tall. Some are long and some are thin, and some are fat and small, and some are so thin that they seem to have no shape at all. ଚାଲନ୍ତୁ ଏହି ବିଷୟଟିକୁ ମୁଁ ଓଡ଼ିଆରେ ବୁଝାଇ ଦେଉଛି। The dogs I know, ମୁଁ ଯେଉଁ କୁକୁରମାନଙ୍କୁ ଜାଣେ, have many shapes, ଯେଉଁମାନଙ୍କର ବିଭିନ୍ନ ଆକାର ଅଛି, some are big and tall, କେତେକ ବଡ଼ ଓ ଡେଙ୍ଗା, some are long, କେତେକ ଲମ୍ବା, and some are thin, ଓ କେତେକ ପତଳା, and some are fat and small, ଓ କେତେକ ମୋଟା ଓ ଛୋଟ, and some are so thin that, ଏବଂ କେତେକ ଏତେ ପତଳା ଯେ they seem to have no shape at all, ସେମାନେ କୌଣସି ଆକାରର ନଥିବା ଭଳି ଜଣାପଡ଼ନ୍ତି। Let's us know some critical words about dogs. Dogs ମାନେ କୁକୁର ବା ଶ୍ୱାନ, know ମାନେ ଜାଣିବା, have ମାନେ ନିଜ ପାଖରେ ଥିବା ବା ଅଛି ଅର୍ଥରେ ଲାଗିଥାଏ, many ମାନେ ଅଧିକ, shape ମାନେ ଆକୃତି ବା ଆକାର, ରୂପ, some ତାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି କେତେକ ବା ଅନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ପରିମାଣ, big ର ଅର୍ଥ ବଡ଼ ଆକାର, tall ର ଅର୍ଥ ଡେଙ୍ଗା, long ର ଅର୍ଥ ଲମ୍ବା, thin ର ଅର୍ଥ ପତଳା ସୂକ୍ଷ୍ମ ବା ସରୁ, and ର ଅର୍ଥ ଓ, fat ର ଅର୍ଥ ମୋଟା, small ର ଅର୍ଥ କ୍ଷୁଦ୍ର ବା ଛୋଟ, seem ର ଅର୍ଥ ପ୍ରତୀତ ହେବା ବା ଜଣାପଡ଼ିବା। ଚାଲନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଘର ପାଠ ଆଡ଼କୁ ଆଗେଇ ଯିବା। ଆମର HW ହେଲା ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, who is the poet in this poem? Second question, who is I in the first line? Third question, which type of dogs do you like the most? Fourth question, what is the color of your dog? Fifth question, do the thin dogs seem to have shapes? Thank you.